Hai, pilakkon rimchaksoa ia Vercall in MR YouTube channel-ona. Niming ripengrang, anga da·alde ian Forex Trade World-niko tangka withdraw ka·na gita am·enga. Na·song okna man·ama man·jamo, withdraw ka·na man·ama man·ja, iako niangna gita man·genmo. Degimna anga mobile link, maibako angni account number-ko link ka·achimo, unora angna gongsa credit ong·aha. Uni gimin anga okna man·genko niming chanchia. Aro angna daily cashback-rangba napaha. Anga na·songna da·o mesokgen. Anga ia skanggipa gadang gittam line dongamo, uano click ka·gen. Iano click ka·emingna angni income-rangko nigen. Income-ko iano sikdepeming anga da·o nigen. Iano sikdepemingna ia daily cashback, level income iarangkoba dingtang mancha nirike nina man·genmo. Daily cashback-ko skanggipa click ka·chengna. Degiming ia daily cashback angna 30 napaha. Da·al ian skanggipa changna napaha. Degimna aro income-o click ka·taimingna ia level income-o click ka·atgen. Nibo level income-o iarang 15, 15 napaha. Degimna aro gipinrangko nina income, daily level income-ko niatna. Iaba gongbonga gongbonga napaha nibomo. Gongbonga gongbonga napjok. Iako nibo ne, gongbonga gongbonga napjok. Nibo mo. Indarike napengaha ne. Nibo nirike napjok. Gongbonga gongbonga napjok, gong 10 mo sakgnini napajok angna. Niming sakgipinrangni napkujaenga. Ango baitaba sak team ong·ahamo, ia gimikni napagen ka·sin ka·sin. Niming anga da·o dashboard-o ianiko niatpilna, dashboard-niko overall niatgen. Overall mesokatchengna anga. Da·o na·song nibomo ia angni direct income 75 ong·jok. Degimna iano level income-kode mesokkuja. Degimna ia daily level income gong 10 napaha, gongbonga bonga sakgnini. Iarangde salanti napaigen, gong 10-gipaba salanti napaigen, aro ia daily cashback-ba salanti napaigen, 30 napjok angna. Degimna ia e-wallet-o total balance-de 115 ong·ahamo. Degimna ian total income-ba angni total income. Da·al ha·bachengajoknamo ian da·al total income diskongra naijok 115 ong·jok. Da·al ha·bachenga. Degimna angni ning·ao total active direct-ara donga, baita sak donga nibo. Nibomo sakbonga donga active. Degimna inactive ango sakgittam donga ne, ia sakgittam donga. Active team sakbonga ong·jok. Degimna total team-de sakchi dongachim, sakgittam active ong·kujaemo, active ka·kujaenga. Degimna iarangko nibo, na·song iarangko nina gita man·gen, iarangmo. Anga basko join ka·achim, anga mijao registration-de 9 tariko join ka·achim, degimna ian active ka·de anga 10 tariko active ka·amo, degimna da·ode ian earning start ong·engaha iano. Degimna anga withdraw ka·ani giminsa ia video-ko tarianchim, da·o gimikko mesok jolataengjokne. Degimna ia gadang gittam dakgipa line-o da·o click ka·taimingna ia withdraw-na re·bagnok. Withdraw-na click ka·ateming ia new withdrawal-ko nikgen. Iano click ka·bo. Iano click ka·emna da·ode ia na·song angade link ka·gimin dongahamo account number. Na·song link ka·chengmitingo beneficiary link ka·chengmitingo na·songna gongsa napanggen na·song nibomo. Anga da·o mesokatna na·songna. Iako nibomo, ia nibo, iako nibo. Baita napa, gongsa napamo link ka·na mangmang gongsa napjok, degimna na·song da·ode withdraw ka·na gita man·aigenok, anga da·ode iako withdraw dakataigenok, account-ba link ong·e dongengaha, withdraw dakatengjokne. forextradeworld.in says minimum withdrawal 500 and maximum is 2000. Alright, mamung ja. Da·ode bisong aganenga, minimum 500 withdraw ka·na gita man·genamo. Mamung ja jaman man·aigenmo. Indiba anga chanchia ian bik napaiamo na·song ia gongsa napagipako nibomo. Ta·rakan dakpile bikan beneficiary add ka·atana mangman ta·rake napaian. Indiba ino bisongni agananite 100 man·jawanamo withdraw ka·na gita nimo 500 nanggenane. Da·ode 500 nanggenna. Deming iasan ong·aigen video. 500 ong·jokon anga withdraw ka·na jotton ka·gen ja·manomo. Deming sakantikon mitela, na·simangni video-ko chakchike bon·e niani gimin.